Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ақыҭа иацу агьама, Аӡҩыбжьа ақыҭа аҿиара амҩа иануп. Адыррақәа ахьдырҳауа, Абхархәыктәи абжьаратә школ ҿыц еиҭашьақәыргылоуп. Аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа, ҳа ҳнықалақь аҿы имҩаԥысит аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿ. Сҭамбул акультуратә центрқәа руак аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи апроект «Пиано Дуо Оркестр» аҳәаақәа ирҭагӡаны аконцерт. Уи иалахәуп Аԥсны жәлар артист Нинель Бжьаниа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гәлиза Аҩӡԥҳа, аҳәынҭқарратә акамертә оркестр, иара убасгьы Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи рмузыкантцәа. Аконцерт мҩаԥысит Аԥсны адирижиор хада Давид Терзиани, Ҭырқәтәыла еицырдыруа адирижиор Орхан Шилели рнапхгарала. Аконцерт апрограмма еиднакылеит адунеи зегьы аҿы еицырдыруа аклассикцәа раԥҵамҭақәеи, ҳаамҭазтәи авторцәеи, аԥсуа композиторцәеи рырҿиамҭақәа. Ахәаԥшцәа ракәзар, уи иргәарԥханы иазыӡырҩуан. Аконцерт ҟалеит крызҵазкуа хҭысны, жәларбжьаратәи аусеицуразы. Иахьатәи аамҭазы Орхан Шилели ажәалагала ҟаиҵеит Ҭырқәтәыла егьырҭ еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы аколлектив агастрольқәа рымҩаԥгаразы аиҿцәажәарақәагьы ирҿуп. Жәларбжьаратәи апроект «Пиано Дуо Оркестр» аконцерт аиҿкаара рыбзоуроуп Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡбеи Аԥсуа Федерациа аиҳабы Иауз Аҭыршбеи. Еиуеиԥшым ашәырхқәа реиҭаҳара, аҩнытә ԥсаатәқәа рааӡара, аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа раԥҵара, аԥсыӡ ааӡара уҳәа Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы аусуреи аԥсҭазаареи еилашуеит. Имаҷым ақыҭа иалҵыз рымчала рқыҭа ашьапы ақәыргыларазы изҿу аусқәа. Ҳҭыхратә гәыԥ Аӡҩыбжьа ақыҭа иаҭааит, уи иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аӡҩыбжьа ақыҭа уанналало, улаԥш иҵамшәар залшом асовет аамҭазы амҩа аҿықәаҿ иргылаз ахыбра. Анаҩс ауаҩы ира ҳәа ахьӡ зхырҵаз ахәышәтәырҭа. Ус еиԥш ахьӡгьы аиуит 1891 шықәса рзы Максим Горки Кәыдры аӡиас аԥшаҳәаҿы ахшарыҩра иалагаз аԥҳәыс данлыцхраа ашьҭахь, иара иҩымҭагьы «Ауаҩы иира» ахьӡиҵеит. Ари ашҭаҿы иахьагьы игылоуп аԥҳәыс аӡҟы дахьылку абаҟа. 30 шықәса иреиҳаны иҵуеит ари ахыбра гәыгәҭажьны иҟоуижьҭеи. Иара ахыб бааит аибашьраангьы имаҷымкәа ааха иоуит, аха ақыҭа иалҵыз аҷкәынцәа ааидгылан иазырыӡбеит ахыбра аиқәырхара. Иахьазы ақәа кылымсуа иҟаҵоуп. Аԥхьаҟагьы иҟаҳҵаша рацәоуп, иҳәоит ақыҭа ахада Дмитри Гәымба. Унапы уқәҵама, ушьапы уқәҵама, зегь раԥхьаӡа абраҵәҟьа уҿарҳәон, иқәнагаз первая помощь ҳәа захьӡу урысшәала, абри иарыдыркылан, нас иара ирылымшоз анааидукылҵон, убас иҳаман, ахаԥыц хырҭа аан, зегь рыла иманшәалан, ақыҭара аан, ақыҭақәа зегьы-зегьы абра иаауан, зегьы-зегьы рус рулон. Аха аибашьра ашьҭахь убас иаалеит, нас аха дуӡӡа иоуит, ҳаокруг адепутат Резо Платонович ҳаиҳәеит, абас, абас, абри ҳцәа еилаҳауеит, уҳацхраароуп ҳәа. Ижәбо аматериал иара иҳаиҭеит, иақәнаго ахыб, валка ӷәы инаркны зегьы-зегьы иара дҳацхрааит, иҳаиҭеит, егьи нас иара ахыб ҟазҵоз аусуцәа рԥара ҳапрезидент, ақыҭақәа зегь миллионк, миллионк шәаҳҭоит аниҳәа, убри ҳақәгәыӷны ахыбгьы дҳарҟаҵеит. Ақыҭа иалҵыз аҿар рацәаҩуп, аҵара иалгаз, медицински иалгаз рацәаҩуп, зегьы Аҟәа аус руеит, Гәылрыԥшь аус зуа убырҭ, нас абас аԥенџьырқәа ашәқәа ҿаҵаны егьин хәыҷӡак ҳацхрааны ианаҳзааҵа, абраҵәҟьа, нас аӡәы ахаԥыц хырҭа ааиртып, аӡәы аԥҭека ааиртып, хәыҷӡак ҳазацхраар, убарҭ аҿаргьы абрахь иҳаргьежьуеит. Аӡҩыбжьа ақыҭа еихшоуп бжь-ҳаблакны, инхоит 500 ҭӡы инарзынаԥшуа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәынҭқар аганахьала ақыҭа нхамҩа аҿиара ахылаԥшра анаҭоит апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭаҿы қәҿиарала аус зуа апроектқәа маҷым. Иҟоуп аԥсаатә зааӡо, абаҳча еиҭазҳаз, аԥсыӡ зааӡо уҳәа. Хәбатәи ашықәс уҳәозар, Аӡҩыбжьа ацхыраара роуит 11-ҩыуаак, ԥарала 6 миллионк рҟынӡа. Еиуеиԥшым хырхарҭақәа, в основном абри имаҷу амеханизациа, мотоблокқәа и животноводство. Ари ҵыԥх акәымкәа, егьырҭ ашықәсақәа, аҵиаақәа, ацитрусқәа, 2000, 3000 шьапы рҟынӡа абас Аӡҩыбжьа ақыҭа нхацәа рзыҳәан ишан. Уа аиҭаҳатә мацара акәым, рыдгьыл азыҟаҵара, ахкаара аҟаҵара, 100-ҩык роума нхеит, аха уи нас сынтәатәи ашықәс ирыцхраауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас ҿыц иалазҵазгьы рацәоуп, сынтәа ақыҭаҟынтә 30 апроект ҿыц иалазҵазгьы ыҟоуп. Бзиарас иҵегь иаҵоу, нас ара инхо ракәымкәа, ақыҭа рахь ахынҳәра зҭаххазгьы, нас усҟак ирацәамзаргьы, хԥа-ԥшьба цо ыҟоуп, рыдгьылқәа хыртит, рыхкаарақәа дрыцқьоит, иахьықьаԥҭаз аҩнгьы аргылара иалагаз дубап. Ишыжәбо ала, нас, адунеи аан ақыҭанхамҩа иҭнажьуа ахә бзиа амоуп. Аус уи азыҳәан са сгәы иаанагоит, алҵшәа амоуп, ухы ныҟәугартә еиԥш иоуп, аус адулырлар, умаашьар. Ақыҭа ахадара ахыбра ҿыц иргылан, уигьы ақыҭа иалҵыз реицхыраара иабзоурахеит. Ақыҭа ахада иҳәоит ари аҭыԥ машәыршақә ишалхымыз. Иахьа ари ашҭаҿы иҟоуп ахәыҷқәа ампыл иахьасуа аҭыԥ, иара убасгьы аргылара иаҿуп еиуеиԥшым атренажерқәа ахьықәыргылахо аҭыԥгьы. Ари зегьы зыҟаҳҵо аҿар аспорт радыԥхьалара азоуп, иҳәоит ақыҭа ахада. Ишыжәбо, апокрытие аҭаны, арезиновая дорожка каԥсаны, егьин ишақәнаго иҟаҳҵоит зегьы-зегьы, нас уажәраҵәҟьа уи ала иҳалагеит. Нас хәыҷы-хәыҷла ҳаланагалеит, нас аурысцәа, Урыстәылантәи абри апрограмма ҳаиаан, нас амолодежь зон, убригьы атендер аан ҳҽалаҳархәын, ҳаиааит аплощадка. Абри ахыб ижәбо иаҳҭаз ҳара администрациа ҳахьӡала, нас ҳаицхыраан иҟаҳҵеит. Ара аӡы ҭатәан, гравер каԥсаны, нас ара аҵла иаҵлақәа гылаӡамызт, ара просто аӡы ҭатәан, хәыҷӡак аӡы ҭашьны иҟан. Иаариашаны ахаҳә каԥсаны администрациа аҭыԥ абра илаҳхит. Насгьы иара апаркгьы ҳахылаԥшуа, нас администрациа уанаднаҳәало, нас апаркгьы уахылаԥшуеит, ирхны ишыҟоу жәбоит уажәы шәхадагьы. Бизнес напы алакуа зегьы-зегьы ҳаизан, ҳарацәажәеит, абас зегьы ишәылшо ала, аӡәы ацемент иҳәеит, аӡәы арматура иҳәеит, аӡәы аблок иҳәеит, аӡәы, аха зегь раасҭа џьабаа цәгьоуп. Нур Мамевич Кәираиа, уи нас араҵәҟьа наплакы дуӡӡа имоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы аҿар рзы ақыҭа ахадара ахыбра аҩныҵҟа ишеиҿкаау астолтә қьаҭымпыл иахьасуа аҭыԥ. Араҟа иахәҭоу зегь рыла еиқәыршәоуп. Ақыҭа ахада иазгәеиҭоит ахәылбыҽха рқыҭа аҳаблақәа зегьы рҟынтәи аҿар шеизо раамҭа хырҳагала ишырхырго. Ақыҭаҿы акәзар иҟоуп анаплакқәа, уи ахаҳә ахьыҵырхуа аҭыԥ аума, еиуеиԥшым асасааирҭақәа роума уҳәа. Ақыҭа ауааԥсыра зегьы ракәымзаргьы рыхәҭак ақыҭа иалымҵыкәа аус руеит. Аӡҩыбжьа ақыҭа Аҟәа ақалақь ахь азааигәоу азы араҟа еиҳа напҟьарҭа ыҟоуп, иҳәоит Дмитри Гәымба. Иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас, зынӡа ҳгәаҟуагь ҳаҟаӡам, қыҭақәа ҳара ԥыҭҩык ҳреиӷьуп. Избанзар, ара атрасса ҳазааигәоуп, агород ҳазааигәоуп, иаҳа ҳаихартә ҳаҟоуп, ҳаицхыраауеит, аӡәы акы икзаргьы, ҳаргьы ҳрыцхраауеит, нас, аҿар, абри апрограмма аҳәынҭқарра аганахьала ақыҭанхамҩа апрограмма иоуа, убри рҽаладырхәит ирацәаны, ақыҭанхамҩа аганахьала ирааӡо рацәоуп, аҵәаҭрақәа еиҭаҳан ирымоуп, аголубика ҳәа изыхьӡу убри еиҭаҳан рыжәиҿалан ирымоуп, нас аӡәы аԥсыӡ ааӡара. Иахьа аӡәгьы акгьы дырзам ҳазҳәаӡом, зегьы-зегьы рхы иахәоит, игәабзиа иоуп, аҳәынҭқарра ацхыраара рырҭоит. Ҳара ҳаҭааит акалмаҳа ааӡара иахьаҿу аҭыԥгьы. Ераст Квираиа иаҳирбеит уи аиҿкаашьа. Ҳара ҳхықәкы аԥсыӡ ааӡаны аҭира акәӡам, иаҳҭахуп аԥсыӡ акразы аспорттә еицлабрақәа рымҩаԥгара. Аԥсны ус еиԥш иҟоу аспорттә хкы ыҟаӡам, иара Урыстәылагьы шамахамзар иуԥылаӡом, иҳәоит Ераст. Есышықәса хымш-ԥшьынтә ҳныҟәоит Урыстәылагь, нас Белоруссиагь ҳаҟан, аицлабрақәа убраҵәҟьа ҳхы алаҳархәан, убри ҳгәаԥхеит, убри аҟнытә ҳалагеит абра Аԥсныгьы абри аҩыза аспорт арҿиара. Ишәасҳәап, даара имариам усуп макьана, амчқәа макьана ирацәоуп, ҳаҿуп, сгәы ишаанагологьы, иҳалшоит ҳәа. Ари аԥсыӡ ижәбо зегьы-зегьы акалмаҳауп, акалмаҳа, аха ари акалмаҳа аӡиақәа раҟны ижәбаз ахкы ракәӡам, ари хәыҷык ҽакуп. Ари искусственныла иааӡоу ԥсыӡуп, радужная форель ҳәа иашьҭоуп, урысшәала иуҳәозар. Зегьы-зегьы еицуҵозар, абарҭ зегьы иреиҳақәоу 10 000 цыра ыҟоуп, нас иара иҵоу 18 000 цыра, ассақәа 20 000 цыра. Араҟа иқәгылоу амаругақәа зыхә ҳараку роуп. Аԥсыӡқәа зегьы иахәҭоу акапан аизҳара ианроулак, дара рзы идыргылаз аӡҭачқәа рахь ииаргоит, аԥхьаҟа Кәыдры аӡиас арбеиаразы ирышьҭлоит. Аха зегь раԥхьатәи ҳхықәкы аԥсыӡ иашан акра, уи иазҿлымҳау дырҵара ауп. Иара иаҵоу амаҵамақәа рацәоуп, иҳәоит Ераст Квираиа. Ари аловля ахьӡуп, уи иарку аӡиас аҟны иукуа акалмаҳа, уи Аԥсны иҟаӡамызт. Аԥсны акәым, Урыстәылагьы ирацәаӡам иахьыҟоу, еиҳарак Москва, Питер, убрахьтә иганоуп иахьыҟоу. Убри аҟнытә изҭаху рхылахәырҭ рацәоуп, аха алшарақәа ыҟаӡамызт, убри аҟнытә ҳалагеит абри аспорт. Ҳара ҳхаҭагьы убри ҳаспорт бзиа иаҳбоит, ирҿаҳҵо ҳара иааҳгоит уажәы Даниантәи. Даниан Тко, Али Раква ҳәа иашьҭоуп, убри ахьӡ амоуп, даара ибзиоуп, исгәаԥхоит, дырцыцгьы сеизҳауеит. Сгәы шаанаго ала, ашықәс нҵәаанӡа аицлабрақәа еиҿаҳкаауеит ҳәа. Иашаны аԥсыцқьа уи икны иуфаш акәым, икны пату ақәҵаны, нас аӡиахь уахь иургьежьуа, ԥырхага амҭаӡакәа. Убри аҟнытә аҿар, изҳауа аҿар, убри дҳарҵар, спорт ҳасабла, сгәы шаанаго ала, наҟ-наҟгьы ирыхәо спортхоит. Еиҳарак аҿар аԥсыӡ зкуа икны аҩныҟа иргашоуп, рхы иадырхәаша, ирфаша. Ҳара ҳазҿу аԥсыӡ кны, қьаф дурны, рыԥсы ршьаны, нас рыԥсыӡ наҟ иаушьҭны, ҿыц нас иукуа. Ҳаҭаан иаҳбеит иара убасгьы Кәыдры аӡиас аԥшаҳәаҿы иҟарҵаз ацҭаҷқәа. Араҟа иҟаҵатәны иҟоу маҷым, аха аӷьырак нагӡоуп, иҳәоит Ераст. Аӡы ҭаҳарчит, аҟәарақәа аанхеит, аӡы абра хәыҷык ҳагуп аус, ҽамызкы аҟара ҳауразар акәхап, уи аҟнытә нас Кәыдры, абна Кәыдры хәыҷы ииасны ицоит, убрантәи мҩахәасҭа ҭылганы абрахь Кәыдры ҭаҳҵар ҳҭахуп. Нас еиҳа аӡы беиоуп, еиҳа ибзиоуп аӡы, ари аӡы игылоу аасҭагьы, нас убра аҟнытә аԥсыӡ еиҳа еиӷьхоит, еиҳагьы рлас еизҳалоит, аҿарагьы еиҳагьы еиӷьхоит. Ишыжәбо еиԥш, абраҵәҟьа абыржәы иҳамоуп хә-ӡҭачык. Аԥхьатәи абри ҳазлаго абри аҟоуп, абра ҳгәы иахьҭоу аспорт мҩаԥгара, аицлабрақәа. Нас наҟ-наҟ арахьгьы аԥсыӡ рацәа анҳаулак, арахь иаҟәҳашьҭуеит. Уи аҟнытә, ишышәҳәаз еиԥш, аԥсабара, ишбаҳәаз еиԥш, аԥсабара ҳацха ҳаҭахуп, нас наҟ-наҟ иаҿу иалагар, наҟ иауҳашьҭларц ҳҭахуп аӡы, наҟ иҭыҵны ицалоит. Убри аҟнытә аӡы рыцәгьалоит есымша. Аха Кәыдры, ишыжәдыруа еиԥш, иара мақаруагьы ыҟоуп убри аҟнытә. Уа ҳалагоит абыржәы, аусқәа ҟаҵатәуп, хәыҷык ацхраатәуп. Уи адагьы аскважинақәа ҳәа уи ҭоуп аҭаҵара, аскважинақәа рҟынтәи аӡы ныҟәышьҭлак, Кәыдры хәышьҭны анаалак, ахәыҷы иҭаҳамҵар азыҳәан аскважина аҟынтәи аӡы цқьақәа убри аҟнытә иҭаҳҵар ҳҭахуп. Ақыҭа ҳналс-аалсит. Иахьазы иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа ируакуп амҩақәеи афымца цәаҳәақәеи рҭагылазаашьа. Ақыҭа ахада иҳәоит урҭ азҵаарақәагьы иахьынӡауа аӡбара шазгәаҭо. Араҟа имаҷым аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло аҭыԥқәагьы. Дара зегьы адунеи зегьтәи анормақәа ирықәыршәаны иҟаҵоуп. Ҳтәыла иаҭаауа асас игәы иақәшәо ала, иаамҭа ихы игартә еиҿкаауп. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, ҷыдала «Сабшалаз». Цәыббрамзак азы Абӷархықәтәи ашкол аҵаҩцәа ирзыԥшуп аӡы зкылымсуа, иԥхоу, ицқьоу акласстә уадақәа. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны аԥҵарамзазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап адыркит. Иахьазы иаанхаз амаҷуп, аремонт усурақәа мҩаԥыргоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа. Лаура Қаԥшьԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит ашкол аҿы аусурақәа шымҩаԥысуа. Ҩеихагылак змоу Абӷархықәтәи абжьаратә школ аҟны иахьазы аҵара рҵоит 50-ҩык аҵаҩцәа. Араҟа шьаҭанкыла аремонт усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шықәсқәа ҵуеит. Иалкалкааны аиҭашьақәыргылара ахьаҭахыз мацара акәын ирылшоз аҟаҵара. Аҵараиурҭа ахыб ажәын, амш цәгьақәа раан аӡы кылсуан, уи иахҟьаны имаҷымкәа акласстә уадақәа ԥхасҭахеит. Ахәыҷқәа аҵара апроцесс рахысра шәарҭан. Аҭыӡқәа ацәаакыра рылсны иҟан. Убри инамаданы аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны абҵарамзазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап дыркын. Иахьазы иԥсахуп ашкол ахыб, аԥенџьырқәа реиҳарак, аҩныҵҟатәи аусқәа ртәы ҳҳәозар, акласстә уадақәа рахьтә ирҿыцу ыҟоуп. Иара убас ауада дуқәа еиҩкааны ԥшь-класск алхуп. Иҟоуп амедицинатә уадагьы. Ашкол ашәқәа зегьы ԥсахуп. Еиҭашьақәыргылоу аклассқәа арԥхагақәа рыла еиқәыршәоуп. Афымца цәаҳәақәа рҿыцуп. Ахыб убыс аҭагылазаашьа уадаҩын, акласс уадақәа ԥхасҭанатәит, адашьма инаркны, зынӡа ҳаԥхьаратә классқәак рҿы зынӡа ҳзымнеиуа иҟан. Убри азыҳәан арзаҳалқәа ҳаҩит, изныкымкәа, ҩынтәымкәа, убыс ирласны Бадра Зураб-иԥа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, дҳазхьаԥшит, ирласны иааит, игәарҭеит, акомиссиа азҭыргеит. Ишыжәбо еиԥш, ахыб зегь ԥсахны, ишахәҭоу еиԥш иҟаҵоуп. Аклассқәа зегь акәымкәа, иналкаалкааны еиҳа иԥхасҭаз аклассқәа аремонт бзианы иаҳзыҟарҵеит. Абри аҵара шықәсы даара ауадаҩра ҳзацын, абри ицоз аремонт амашәыргьы ацын, ҳзацлар ҟалон ахәыҷқәа рзын, абри зегь ауадаҩрақәа ҳзацыз, ҳҵаратә процесс иԥмырҟьаӡакәа иаҳхаркәшеит аҵара шықәса. Иара убас иазгәаҭатәуп ари ашкол аҟны акрыфарҭа шыҟамыз, ахәыҷқәа акы инацҳап ҳәа уадак азы алхны ирыман. Уажәшьҭа уи апроблемагьы ӡбоуп, Абӷархықәтәи ашкол аҵаҩцәа рзы иҟаҵоуп акрыфарҭа. Сынтәатәи аҵара шықәсгьы, уажәы акрыфара акәымкәагьы сачаи абулка ҳәа, аҵара министрра аиҳабы Хана Владимир-иԥҳа Гәынба лхашҟа илгеит, абри зегьы хәыда-ԥсада ахәыҷқәа ачаи, абулка хкыкны ирзаалгон, иара аусзуҩгьы лулафахәы убрахь лара лхашҟа иганы абыс ҳацхрааит, ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит. Даара игәахәын дунуп ҳәа иҳамоуп абуфеҭ ахьҳзаадыртыз. Уигьы аҳәынҭқарра абиуџьет ала абуфеҭ ҳара иҳамаӡамызт, уи акосметикатә ремонт ҳәа убыс класск азԥҵәаны уи аԥхьаҟа иҟаз, аха уиаҟара иааинырсланы ачаик ахыржәоз акәын, уажәы агәра ҳдыргоит, ахәыҷқәа акрырфаратәгьы, акрыфарагьы ҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭоит. Абраҟа иҳамҳәар залшом, ашкол аҿаԥхьа иқәу ахаҳәцәа капиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа иҟаиҵаз аҳамҭа шакәу. Араионтә еизара адепутат Дауҭ Смыр иакәзар, аҿар еидызкылаша, раамҭа ахьырхыргаша ауада аиҿкаара даҿуп. Аԥсны агрант амолодежь убри аҩыза аҭагылазаашьа ахьрымоу Дауҭ Смыр дахьаиааиз, убри нас дызиааиз агрант, зегьы-зегьы абра Аԥсны аҿар, ақыҭа еиднакылап, аҿар еиднакылап ҳәа, убри абра ирзыҟаиҵеит ауада. Уа, нас, рыԥсы ршьартә еиԥш, уи ахьӡуп, нас, атеннис ихәмарума, мамзар џьара проектк ҟарҵар рҭахума, аӡәи-аӡәи еицхырааратәы уа убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалартә еиԥш, убри Дауҭ иахьатәи амш абра ашкол шәахьавсуа, убра иҟаҵоуп ауада ҭбааҭыцәӡа. Абӷархықәтәи ашкол арҵаҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит имҩаԥго арҿыцрақәа. Иҭабуп ҳәагьы иарҳәоит аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз ацхырааразы. Ҳара даара гәахәара ҳамоуп, ақыҭа иаланхо роума, арҵаҩцәа ҳҟынтә, аҵаҩцәа, аҵаҩратә еилазаара, ахәыҷқәа зегь ҳахьӡала иҭабуп идуӡӡаны ҳара ҳҳәар ҳҭахуп Аԥсны Ахадара, Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба, иара убас аҵара аминистрра аминистр Хана Владимир-иԥҳа Гәынба, иара убас абра дҳацхрааит жәлар рдепутат Гәлариа Алиса Заур-иԥҳа, убригьы лыбзоурала ҳара акыр шықәса ҵуеит амузеи ааҳартыр ҳҭахижьҭеи. Алшара ҳамаӡамызт, уигьы абыржәшьҭа ахыркәшара шҟа ҳнеиуеит, амузеи абри ҳаамҭа аҭоурыхқәа зегьы рбаны, убас апроект ирбаны иҟаҳҵар ҳҭахуп, рызегьы иҭабуп, ҳара ҳҳәар ҳҭахуп ҳахьӡала. Цәыббрамзак азы ҳара ҳгәырӷьаҵәа досу ҳакласс ҳдыруа ҳнеиуеит, избанзар ари аремонт ицоз ахәыҷқәа даара аҭагылазаашьа классла ихҳартәо ҳамамкәа, еиҭако, еиҭако, убас мацара, уа амедицинатә пункт ахьыҟоу ҳхы иаҳархәоит, уа ашәаҳәара уада измоу ҳлыҳәаны уи ҳхы иаҳархәоит. Даара ауадаҩра ҳзацын, убыс цәгьала иаҳхаҳгеит, аха ҳгәы каҳмыжьӡеит, иаҳдыруан ԥхьаҟа ҳҷыкәӡа ҳманшәаланы, ҳҭышәынтәаланы ҳшыҟало, убри азын ҳазыԥшуп. Цәыббра иааиуа аҵара шықәса ҳгәырӷьаҵәа, ҳхәыҷқәагьы ҳаргьы досу ҳаклассқәа рҿы ҳнеины ҳаштәоу. Даараӡа иҭабуп ҳара ҳҳәоит Аԥсны Ахадара, Хана Владимировна аԥхьа днаргыланы, иара убасгьы Гәдоуҭатәи аҵара ҟәша даараӡа иҭабуп ҳара ҳҳәоит, избан акәзар, иахьа ас зегьы иԥшӡоуп, ихаауп, аха ас зегь ҟалаанӡа даара ацхыраарақәа ҳарҭоит, иҳавагылоуп, иахьаҳҭахузаалакгьы. Иара убас иҳәатәуп, ақыҭауаа, аусҭкылара знапы алаку уҳәа рышкол даара ишацхраауа, ирылшо азы ак мап шацәырымкуа. Абра аԥсаҵлақәа рацәаны иҭаҳан, абырҭ рдацқәа шьҭа иуашәшәыран, ашкол иаавыргьежьныгьы абрахь аԥхьа аҿаԥхьагьы аԥсаҵлақәа еиҭаҳаз амашәыр ҳазнухьан, ахыбқәа ԥнаҽхьан, убри азыҳәан абра аҷкәынцәа рҽеидкыланы аҿар, ақыҭа аҷкәынцәа изылшоз зегьы, абра ижәбо зегьы, адәы рыԥсахит, аҵлақәа ыҵхны, анышә ҿыцны иааганы иҭажьны, абарҭ ижәбо зегьы аплитақәа ықәҵаны иҿыцны иҟарҵеит аиҭакрақәа, абарҭ аԥсаҵла хәыҷқәа иҭаҳаны, ҿыцны абра иԥсахуп зегьы. Ишыжәдыруа еиԥш, 80 шықәса ахыҵра аиааира азыҳәан скапеиқәак ақыҭа иарҭон. Ҵыԥх убысҟан абри абаҟа аиҭашьақәыргылара азыҳәан ҳәа иҟарҵоз, убри аныҟарҵоз, ирырҭеит, усҟан хадас дҳаман Дауҭ Смыр, ақыҭа хадас дыҟан. Убысҟан абра ақыҭаҿы инхо, ақыҭа иалҵны, нас хәыҷык абизнес знапы алаку иоума, баша аусурҭа змоу иоума, аҷкәынцәа ааилацәажәан, нас капеиқәак ирырҭаз, нас уи зегьы азхарымызт, нас шәааи ҳаицхыраап рҳәан, махәҿыла еилаивагыланы, егьыс ирырҭаз акапеи оума, егьи оума, рызегьы абас аԥшӡара ҟарҵеит, ахкаа ихыркааит ҿыцынтәала, зегьы идырԥшӡеит, идыркакаҷт, абас иахьа. Абӷархықәтәи ашкол аҵаҩцәа аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп. Ирымоуп рхатәы автобус, ус анакәха, дара ирзаанхо акауп, адырра арҳара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашколтә шықәсқәа шьҭахьҟа иааныжьны, аԥсҭазаара ду ахьшьаҿы ихызго сынтәатәи аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара наӡоит 2000-ҩык рҟынӡа. Урҭ рахьтә хәҩыуаак ахьтәы медалла иалгеит. Арҭ амшқәа рзы раион цыԥхьаӡа аушьҭымҭацәа рыхәылԥазқәа мҩаԥысуеит. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы акәзар, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы ҳреспублика ашколқәа зегьы злахәыз аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз еиҿкаан. Араҟа ахьтәы медалла иалгаз аушьҭымҭацәа ирзыԥшын аҳамҭа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба 200 000 мааҭ аԥара ҳамҭаны иранеишьеит. Иҳәатәуп иара убасгьы иҳаҩсхьоу ашықәсқәа рзы ахьтәи араӡыни рмедальқәа рыла ашкол иалгахьаз, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны ианаамҭаз измауцыз аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз аҿы рмедальқәа рнапаҿы ирыҭан. Аушьҭымҭацәа рзы иахьа ныҳәамшуп. Абар аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи рфотосахьақәа ҭырхуеит. Хымԥада, ари амш ргәалашәараҿы иаанхоит. Аха афотоҭыхымҭа иагьа аамҭа царгьы ргәалашәарақәа ҵәахны иамазаауеит. Дара рышьҭахьҟа инрыжьит 11 шықәсатәи ашкол ԥсҭазаара. Иреиӷьыз рхәыҷра шықәсқәа, иахьа аҭыԥҳацәа ракәзар, улаԥш хызхуа иԥшӡаны иӡахуи ԥшшәыла ирацәоу аҵакқәа ршәуп. Аҷкәынцәа ракәзар, еиуеиԥшым акостиумқәа рыла еибыҭоуп. Абар аушьҭымҭацәеи аҭаацәеи асасцәеи хәыҷы-хәыҷла рҭыԥқәа ааныркылоит. Ахәылԥаз алагеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ анагарала. Ари аныҳәатә хәылԥазы зызку аушьҭымҭацәа ирыдылныҳәалеит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Ирзеиӷьалшьеит ақәҿиарақәа аманшәалара. Акыр иаԥсоу ҳаушьҭымҭацәа, баагәарара шәзызуаз шәышкол аҭыӡқәа ааныжьны, иахьа аԥсҭазаара амҩаду шәанылоит. Хшыҩла шәаиааиуа, ԥсыуа ааӡарала шәалкаахо Анцәа шәеиқәиршәааит. Шәҵареи шәыуаҩреи хеибарҭәаауа Аԥсны ҭызго ауаа рыгәҭагылара шәылшааит. Адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иахьа иааншәыжьуеит шәышкол. Ихьшәыуаз аҵара, ихьшәарҳаз раԥхьатәи аҩызцәа. Шәанылоит маӡа рацәала иҭәу, аха ибеиоу, аинтерес ду зҵоу аԥсҭазаара ду мҩа. Аҳәынҭқарра уасхырс иамоу аҵарадырра ауп. Уи ада иҟалаӡом аҿиара. Адунеи аҽанаԥсахуа аамҭазы, шәара шәабиԥара аҿаԥхьа игылоуп азҵаарақәа рацәаны. Урҭ рыӡбаразы ишәҭаххоит адырра ҳаракы. Иахьа шәҭаацәеи, шәырҵаҩцәеи, аҳәынҭқарреи агәыӷра ду шәыдаҳҳәалоит. Уажәшьҭарнахыс шәара лымкаала аҭакԥхықәра ду шәыдуп. Имариам аус шәаԥхьаҟа ишьҭоуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәеидгыл, шәеихаҵгылала. Лымкаала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп 11 шықәса инеиԥынкыланы аџьабаа шәыдызкылаз арҵаҩцәа. Рыԥсҭазаара хәҭак аанрыжьит шәара шәԥеиԥш аизырҳаразы. Ижәдырааит дара рылаԥш ианакәзаалакгьы ишышәхәо, шәара шәеихьӡарақәа дара рзы ишгәадуроу. Сынтәатәи ашықәс азы Аԥсны аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара наӡоит 2000 инареиҳаны. Урҭ рахьтә хәҩыуаак ахьтәы медалла аҵара иалгеит. Ахьтәы медал адагьы урҭ ҳамҭас ирырҭеит 200 000 мааҭ аԥара. Аҳамҭақәа ранаршьеит атәыла ахада Бадра Гәынбеи аҵара аминистр Хана Гәынԥҳаи. Ахьтәы медалла иалгаз дреиуоуп Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Милана Лакәатааԥҳа. Бгәалаҟазаара хазымгало ҳәа акагь збом ара, аӡӷабцәа блахкыгақәа срылаԥшит, зегь ԥшӡаӡа ишәҭыцәха. Даараӡа ауаа рылагәырӷьартә иоуп, угәалаҟазаара ханамгалар ауаӡом. Ҳәарада, игәхьааугоуп, ашкол уаналгагьы даараӡа угәы иасуеит. Исықәҿиеит, ара Аԥсны сызныжьуам, ара Аԥсны аҳәынҭқарратә университет сҭалахьеит, егьырҭ абызшәақәа рдыррақәа рҿы. Аҵара шықәс инҭагӡаны иҷыдоу аттестат ала иалгаз 81-ҩык аушьҭымҭацәа ахәылԥазаҿ Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба рнапаҿы идиркит. Ашкол-интернат аушьҭымҭацәа, Адлеиба Хьыбла Алиас-иԥҳа. Ҳәарада, иҟоуп аҵара шықәс инҭагӡаны зхы бзианы иаазырԥшыз аҵаҩцәагьы. Ара даара сгәы хыҭ-хыҭуеит иахьа, даара игәырӷьахәы мшуп, даара ҳаигәырӷьоит ари амш. Иахьа абра аҳаҭыр шәҟәқәа ҳарҭоит, зегьы ҳаизеит, даара ҳаигәырӷьоит ари амш. Уи нахысгьы ашкол уахалгаз уагьеигәырӷьоит, аха иаанхоит абарҭ уҩызцәа. Амш мҩасит, аха уи иацу аԥхарра наунагӡа ргәаҵаҿ иаанхоит аушьҭымҭацәа. Дамеи Акшба, Заур Алиев, ҷыдала адырраҭара «Сабшалаз». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иаҳҭахын шәыҟазарц ҳканалаҿ.